лаца йиш йоцуш. Бакъду, юкъара бакъонна тӀехь долуш долу оцу бусалбанийн хьукум и сетто йиш яц цхьанне а. Хьо нийса ца хета, суна иштта хета баха бакъо яц и хьукум дохош делахь. Оцу тӀехь, оцунна реза а болуш, дохо а ца деш, хьо со санна хӀунда ца кхета бохуш, гамонаш эца бакъо яц. Иза билгалдаккха боху ас. Цхьаъ. Вай гӀуллакхах жима тахана ала деза, хьалхе дуьйна хьан. ХӀума кхето лаахь, кегийнаш бу, дӀаяздеш ду. Жима тӀехьа дуьйна хьакховдий дало деза, хӀинца сан къамел а, сан лиънарг юха а даьккхина, хӀинца кхин къамел дан воллуш ву-кх со хӀинца. Ас леринарг ду Ӏуьйранна кхуза ала волуш. ХӀара гӀуллакх доладелла, совет Ӏедал долуш, совет Ӏедалца цхьаьна бертахьа, бухарчу догӀана, оцу совет Ӏедалца бертахь а боцуш, бухарчу догӀана наха, а царах хилла ду вай цигахь лаьттинчарах. ХӀокху чохь бу цу чохь цхьаболу нах. Цаьрца маршо кхайкхар цаьрга ала а ца олуш, маршо кхайкхор ю вай оцу чохь. И маршо кхайкхийчи, гулам бира вай. Ӏедал коьртехь а долуш, Завгаев Ӏедал волу хан ю иза. Бакъду, оцу Завгаев Ӏедал цигахь цхьа маршо а яьлла, цкъа а и Ӏедал ца хӀоьттичхьана, оцу юкъа бахана нах бара. Маьрша юкъа бахана. Вай дина, вай махка а сагатдалуш нах бара оцу юкъа бахана оцу Ӏедале. Дуьххьара. Оцу нехан хьуьнар церан цӀено бахьана долуш, аьтто белира и гулам бан. Тхо санначеран цунна юкъа даха цхьаьний барт хилла. Аьтто белира. Дала бира-кх иза. Нийсачу хьаьжжина. Оцу чохь вай Ӏедал корта кийча лацара маршо кхайкхо. Амма халкъо кхайкхийра оцу чохь иза. Массара а къобал и ши стаг воцчо, и ши стаг мила ву хууш ду. Уьш Ӏедал тӀаккха оцу чохь ийгӀира тхоьца, маршо кхайкхийна халкъаца ийгӀира Ӏедал, хӀунда аьлча церан дарж ваӀдилла дезаш хан тӀекхечира цигахь. ТӀаккха дӀаболабелира къовсам, шолгӀа гулам цара ца бойтуш, кхо-йиъ меттиг хьахийна. Догу суьйра коьрта тӀехь Чермоев долу оцу сан гӀали чохь бира иза. Мачи меттиг кхайкхийра. Цара ца бойтуш оцу Ӏедало дуьхьал бер мила бахьана долуш. ХӀунда аьлча маршо новкъа даьллера халкъ. И шаьш-шаьш гамо лецира. Цул тӀаьхьа пачхьалкх хӀоттийра вай. И пачхьалкх кхаа шарахь бен ца лаьттира. И пачхьалкх латта муха лаьттира? Вай, масаза тӀом чу беара вайн гӀазкхаша? Масаза лелхийтира цара вай догӀун Ӏедал куьйгалхой? Пачхьалкх хӀоттийтар ду иза? Вай маьрша дитар ду иза? Вай дуьтуш дацара, лаг дара вай лаьцна. Блокада яра вайна йина. Чу доӀийча, ара доӀийча хӀума дацара, хӀетте а оцу юккъехь оцу нохчийн пачхьалкхо хӀокху дуьненна гайтина долу даккхий масалш ца дуьйцу. ХӀокху чохь ца дуьйцу, и емал дан гӀертачара, мосаха ца дуьйцу. Ас и дуьйцуш 23 пункт чу а ялош, чу яьккхина, статья чу ма яьккхина, гӀарт, как говорится, без права восстановления, Facebook. Юха ас шолгӀа чу яьккхина, шолгӀа хи хьа а йиллина, хӀара бахьана долуш как йина сан цара аьлча, массара бо язйина, Абу-Бакар, бехк ца хилла церан, хӀара бахьана хьайн как йичи аьлла. И бо яздеш. Сан хӀинца йолуш ю иза. И болх болуш бу. Оцу пачхьалкхо баьккхина 23 толам, хӀокху дуьнен чохь цкъа а хилла боцуш болу. Лаг лаьттачу меттехь. Деса хабарш дуй, емале гӀерташ, мостагӀий къамел ду иза. Цул совнах масал хилла лаьттина дукха хӀума дара. ХӀокху умматан, хӀокху нохчийн къомо делла дуккха масал ду хӀокху дуьнен чохь. Вайна лаам хьоле хьаьжжина, вайна Дала деллачуьнца хьаьжжина гулам бира вай, цуьнца пачхьалкх йийра вай. И гулам бинчу хенахь пачхьалкх йинчул тӀаьхьа парламент чохь хилла нах бу хӀокху чохь, кхардийш йоцуш ас дуьйцучунна. Президентский дворец чохь дийцина къамел ду иза охьахевшинчохь. ГӀазкхаша долу доза къастийчхьана, цаьрца букъ тоьхна кевнаш дӀакъевлчхьана, хӀокху чохь мехкан кхел хӀоттор ю вай. Нохчийн низам хӀоттор ду вай. Бусалба дино ма бохху, вай нохчийн сибат царна, вай дайша лелийна кепа царна. Хьалха со хӀотта боху, хьалха а ца хӀоттош, нахана юкъахь ахла болу, ахло хьалли волу Ӏакъди боху, наха лоруш болу нах хӀиттор бу вай. И Джовхара а къобалдеш дара, и парламент и шиъ оцу чохь, и цара а къобалдеш дара. Вайна лууш дерг дара иза. Оцу чу даха вай ца дитира мостагӀаша. Оцу чу дахале царна хаьара, хӀара къам дона маьрша даьлчи, хӀара онда къам дуй. Царна хаьара, хӀара маьрша даьлчи, шен маршонах тоамина хьалатӀера доцуш къам дуй хаьара царна. ХӀара царна шира хенахь дуьйна девзаш ду хӀокху къоман доьналла а, хӀокху къоман Ӏалашо а, хӀокху къоман цӀаналла а царна евзаш ю. ХӀара тӀом тахана болийна бац вайца. ХӀокху гӀазкхаша хьалха а бина вайца тӀемаш дукхачу дуьненан империша. ХӀокху къоман тӀум ю маршо. Марша вогӀийла хьо, марша гӀойла хьо. ХӀокху къоман тӀум ю, ворхӀ вешин ваша хуьлу хьо бохуш, доӀа деш, стаг йоӀ йичи, кӀант вичи. ДоӀа ду и хӀора дийнахь АллахӀе хьалаоьхуш, хӀора доьзалхо вича эзар доӀа до дан нохчийн къомо, ворхӀ вешин ваша хуьлу хьо. ЙоӀ яхь, кӀант вахь, доӀа ду иза. ХӀунда хӀун оьшу и ворхӀ вешин ваша, дера и маршо ларъян? Къонахий бу оьшуш хӀокху къоман. И маршо ларъе, и маршо хӀунда ларъеш ю? И маршо ларъеш ю Дела резо. Дела резо оьшуш ю и маршо. СубхьаналлахӀ! Вай бац и кхетам, вай дай кхетам чӀогӀа хилла царна хиъна, шаьш лардеш дерг хӀун ду хиъна царна. Царна шаьш муьлш ду хиъна, шайна Дала делларг хӀун ду хиъна, вай кхетамах дохийна ду. ТӀаккха таханлерчуьнца дуста вай дӀа а хьой. Дела реза хуьлда цунна. Амирул сунна муъминин олуш хилла вуй Ахьмад Хьанбал. Оцу Ахьмад Хьанбале аьлла, къанвеллачу хенахь, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах, къанвеллачу хенахь къолам шекара эцна. Къолам кета эцна, вогӀуш, ахь хӀун леладо хьо, бусалбанийн имам ву хьо, сунний нехан аьлча. Велла дӀаваллалц кош чу вахаза лелор долуш ду ша хӀара Ӏилма, шен хуу кӀезиг ду. Вайна хууш дерг догӀна кӀезиг хӀума ду, вай цкъа а вайга хьаэцалур дац. Амма вай вовшийн, цундела соьгахь цхьаъ ду, хьоьгахь цхьаъ ду, оцуьнгахь цхьаъ ду, цунах эца безаш бу и пайда. Вовшийн гучу а долуш, ваха а хуьйуш дуй. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар веза стаг ву, уггар чӀогӀа дукха дагаволуш верг хилла-кх шен накъостех. Масал дац вайна иза? Ша уггар тоьлларг волушехь, ша догӀна пайхамар вай харжамаш болчу хенахь, тӀом дуьхьал дӀабирзича. Оцу чохь волу Мумади варий, айда, Сайдаев. Ас цуьнга хьо мунафикъ ву аьлла оцу чохь. Со оцу чохь представитель вара цхьана штаб цӀарах. Представитель оцу чохь бакъо яра сан. ХӀунда ахь дуй къарбина, шозза дуй биира, ахь нийсо яхьа шозза дуй къарбина. Юха удостоверенеш хьаэца баьхкича догӀна, кандидатура чекхйолуш удостоверенеш луш цхьа догӀна низам дара оцу чохь. И президенташ боьлхуш болу нах хьабаьхкича, оцу Мумадин тӀехьа дӀа а хӀоьттина, аьлла оцу нахе ас. Со оцу чохь бакъо йолуш вара, со деш бакъо. Ассаламу Ӏалайкум, ладогӀалаш соьга. Вай Далий, пайхамарий бохург деш вай делахь, валлахӀи, хӀокху нохчийн къоман шу цхьаъ харжа йиш йолуш бакъо йолуш ма вац шу хаьа. И ша бакъина ду дуьйцуш бу оцу чохь. Ас сайн декхар кхочушдеш бохуш Далла гергахь кхана хьакъ ца хилла. Шух цхьаъ харжа йиш йолуш ма хӀунда вац? Дера вац, со харжа а бохуш, вовшийн массо а емал деш, хӀокху нохчийн догӀна, къомах догӀуш дог шел дина аша. Вай бохург хӀун ду, вай ала хьакъ дерг дӀа ца олуш ца Ӏийна, вай ала долчу меттехь, декхар долчу меттехь. Бакъ ду, вай ницкъ кхочург, ла юкаллифуллаху нафсан илла вусъаха. Цхьа цӀай хӀума девза вайн массарна, кхин Ӏелам стаг ву бохуш дац шуна. Вайн девза иза, и бух бевзий хууш, Ӏарб маттахь девзий хууш далий ас иза. Шун ницкъ ца кхочург шуна тӀедиллина дац боху Дала. Вай ницкъ кхаьччарг дина вай, амма бакъ ду, вай мостагӀа вицву-кх вай. ХӀокху дуьненахь бӀов бохуш хьавеана волу мостагӀа, хӀокху дуьненах лата эскар долуш, хӀокху дуьненах лата герз долуш ву мостагӀа. ХӀунда ду цуьнан иза хӀокху дуьненах лата? Дера ду, ша харц Ӏедал дуй хаарна, хӀара дуьне латам бара со бохуш гулдина. Ша харц Ӏедал долу дера, хӀокху дуьненна тӀе хаа догӀу шен Ӏалашо йолуш. Оцу пачхьалкхено вайна йина йолу ямартло, цо вайна йина йолу кӀелонаш, цо вай дӀадаха ца дитар, куй кӀела биллал бен йоцуш болу оцу махкахь хӀетте а, оцу къомо динарг хӀокху умматан доккха масал ду хӀара. Зулам дац хӀара, зулам ду бохург ву зуламхо. Я кхеташ вац, Ӏовдал ву иза. Вай арадаьхна, арадаьхнехь Дала мукъалахь дуьненан Ӏилма хьаоьцуш ду вай, дуьненна девзаш ду вай. ЦӀахь ду вай кхуьуш, уггар лакхара дебар ду Дала хӀокху къоман делла. Вай и кхетам догӀна ларбан безаш бу-кх вай. Сайд-Ахьмад муха далийра? Пхеаннах кхетам балийра цо. Пхеаннах уггар чӀогӀа хьукам доссар, Къуръан доссар маьӀна даьккхина пхеаннах кхетам. И кхетам ца хилча, хьан сих дан хӀума дац, хьан махках дан хӀума дац, хӀума дан а дац хьан, кхетам ца хилчи, хьан кхетам, хьан политика тӀаккха кхечо лелабо. ТӀаккха вай оцу мостагӀчух дерг эли вай, цигахь дерг эли вай, тӀаьххьара хӀокхуьнан жамӀах дерг догӀна, алам дуккха а дара, делахь шен хан ю, низам лардийр ду вай Дала мукъалахь. ХӀинца пхиъ юй сан. Ахь тӀаьххьара ала масала хӀун ду? Вай ницкъ ца кхаьччарг, вай Дала догӀна тӀедиллина а дац, кхидӀа вай пачхьалкх йолуш ю. ХӀокху дуьненна а хууш ду и йолуш юй, кхолла еза баха ца деза вай. Вай пачхьалкх йолуш ю, саьрмик буйнахь а йолуш. Вай пачхьалкх йолуш ю, оцу Российский догӀна Федераци чохь хилла, Советский Союзехь хилла къомаца цхьаьнцце боцуш болу барт болуш кехат тӀе охьабиллина. Цхьаьнцце боцуш болу. Пачхьалкх ю иза, Европера цхьана эскар арадалаза а долуш, Нохчийчуьра эскар ара а даьккхина, дӀахӀоьттина пачхьалкх ю иза. И тӀом баьккхира вайца, вайн ма-хаъара, 89-гӀа декабрехь, 94-гӀа шарахь. ХӀунда баьккхира иза? Февраль баттахь хаийта боху вай иза. Февраль баттахь, 95-гӀа шарахь гуш юкъадала дезаш нохчийн нахара ахча дара. И юкъадалахь догӀна, хӀокху дуьненан эксперташа Россин дуьйцуш дерг ирча хьал дара. Цуьнан курс яра догӀна лакхара, доллар чу лакхара. И юкъадалахь дона, цара и юкъа ца далийта болийра и тӀом. Февраль 2095 юкъадала дезаш дара нахара ахча. Дан а дина чекхдаьлла лаьтташ тахана долуш ду иза. Цундела вайца, вай бехке деш верг вуй, валлахӀи, вац и кхетам чохь. ЦӀе деши цо дийцарх, хӀун бехк бу хӀокху къоман шен маьрша хила лууш ду. Дала шен бакъо дона тислуш ду-кх иза. Кхера а ца кхоьруш. Оцу мостагӀчун дукхалле ца хьоьжуш, АллахӀе шен доӀа а диллина. Деле гӀо са а туьйсуш дац хьадеана долу къам бехке деш верг. Бусалба а вуй те иза? Муха дийр ду хӀара бехке, субхьаналлахӀ? Шен маршоне мичахь ду нохчаша дуьненна харцо йина меттиг? ВаллахӀи, ю массанхьа а нохчийн кӀентий дӀа а ихина, орца буьйлуш дӀа а ихина, кешнаш ма ду, массо а къаьмнаш махкашкахь, тахана а цара лара а лоруш. И бу вай бух, ас нохчий гӀалаташ ца дуьйцу, ас нохчий бух буьйцу цӀена болу. И бу цӀенниг вай, вайга дӀабоккхуш болу кхетам бу иза, и дӀабаккхийта йиш яц. Оцу кегийрхой вай и даг чу дӀакхачо гӀерташ, корта чу кхачо гӀерташ, буьйцуш бу вай и бух, вай дай бух бу иза. ЦӀена болу дела, АллахӀ гергахь юьхькӀам болу дела, алхьамдулиллахӀ. Цундела вай дуьйцург и ду, мостагӀа шен мостагӀа ца вевзарг лай ву аьлла вай дайша. Шен мостагӀа вовзар ахтолан бу аьлла вай дайша. Мила ву мостагӀа? ВаллахӀи, сан вара да вийнарг. Сан нанас элира соьга тӀом чу беача. Сан нана къинтӀера яла, хьуна дика кӀант хилла вац со. Суна тӀедоьжна цхьа декхар дара юьрто тӀедожийна тӀеман хьокъехь. Сайна лаахь а ца лаахь а юхаволийла дац сан, къинтӀера яла суна аьлча, элира соьга сан нана, хӀинца дийна ю иза, хӀокху чохь болчарна йовза а йовзуш. Иштта вахтана ла а доьгӀна, шен бӀаьргах хи дӀа а даьккхина: «ХӀай кӀант, хьо саннаг ца ваьжна мила вер ву царна дуьхьал, хьан а сан а вара да вийна мостагӀа ву-кх», аьлла. Иштта ду вай хьал, кӀентий. ТӀаккха тӀаьххьара дерзош ала сан дехар ду вай кегийрхошка. Кхо хӀума лардойла аша. Кхо хӀума: Ӏилма, дуьненан Ӏилма, Делан Ӏилма. ШолгӀа лардойла аша вай мотт, вай къоман синкхетам. КхозлагӀа лардойла аша маршо. И маршо ца хилахь, хьалха шиъ вайгара дӀадоккхуш ду шуна. Ва Ӏалайкум.